White color haibadi angaubu machu asi pamba miyoising asi ayambana mina haiba khudingmakta hoi hoi haiduna masagi arepa leitaba haibadi yamna mingam tawamdaba miyoising oigalli mayam pumnamakpu nganba khumanna anoba video amaga loinana amukka hana taramna okchari aikhoi pumnamakna miyoi amagi pokpa tha pokpa numit masi yengduna miyoi amagi maong matau amasung makhoigi personality asi lepa asi aikoina sum thengnare mamangda aihakisu blood group yengduna miyoi bamagi personality yengbagi video so aihang upload tawjakraba aduni mayam ngasigi oinadi miyoi amana mahakna pamliba machu madugi matung ina makhoigi maung matau asi kamdauge haibado amukta yengminashi nungsi biduna channel asibu suksoi soidana subscribe tawbiramu mayam adudi punna mijeng tabinarasi mayam ahanba asidi red color haibadi angangba machu bamba miyoising asi kamdaubage haibado punna amta mijeng tabinarasi hairiba miyoising asi makhoigi punsida karigumba thabak amatangdi tawge khanduna sapyungna leptuna hotnaba ngamba amasung pamjaba lambi duda satpa ngamba miyoisingni angangbo machu pamba miyoising asi makhoigi punsida yamna penthokna hingba ngami hairiba miyoising asigi weakness haiba taragadi hairiba miyoising asi karigumba thabak ama tawba matamda yamna thuna sauganba haibadi short temper leiba miyoising oigali makhoina hotna jariba thabak kaya adu masina maram oiduna mang takhanba thoktabasu natte pulaf mapung oina yengbada adumak afaba kangbuni haina di lawbu yari mayam mathang asidi malemgi miyoi ayambana pamnaba oiriba color black color haibadi amuba color asi masi pamba miyoising asigi personality amuk puna mijeng tabinarasi hairiba miyoising asi ayamba matamda makhoigi wakal asi yamna logical oiba wakal londa khalli amuba machu pamba miyoising asi ayambana tungi career haibadi tungda lakadaba sida wakhan yamna hena khanjingali maram asina tungi damakta khanduna thabak yamna tawganba miyoising oigalli hairiba miyoising asi masada natragana masana tawriba thabak aduda khara chauthokali tawbatabu thamo yamna chawba miyoi kanglup amadi oiri mapal thongda yamna tawba ngamba amasung sakti leba miyoi oina uragasu thamoi nungdadi yamna thamoi sonjaba pukning yamna nungsiganba miyoi amadi oigali hairiba miyoising asi mathang asidi video asi hek hawbada haikhiba white color haibidi angaubu machu pamba miyoisingi personality makha taba khara haijarake hairiba miyoising asi ayambana thabak tawba matamda well organized haibidi fajana silangduna yamna mafam sana tawgali maram asina makhoina tawthorakpa thabaksing asi miyamna pamnai maram aduna makhoi asi haithoising thoiba ayambana oigalli hairiba miyoising asi atopa miyoi kaya amana puningba miyoi kanglup amakhakni mayam mathang asidi green color haibidi asangba machu pamba miyoising asi amuk yingminarasi asangba machu pamba miyoising asi ayambana makhoigi mingchat reputation masina singba asi makhoina yamna hena luna khanjai makhoina thabak tawba matamda ayambana hairiba sing asi soktanaba amasung masigi damakta oina thabak tawgalli maram asina hairiba miyoising asida weakness amadi achauba ama lahalli madudi hairiba miyoising asi ayambana makhoina thabak tawba matamda mina kari haina khigedage natragana makhoina karigumba ama tawba matamda mina kari oina ukhigedage haiba asi yamna khangalli maram asina thabak tawbada achauba ayatpa amasu oiribani loinana naha singi inkhalakpa naha singi oinadi green color pamba sing asi romance ta haibadi nungsi nongonda yamna ngauganba miyoising oigal masi tasengna makti afaba amadi natte apunba oina yengba matamda asangwa machu pamba miyoising asi punbada adumak nungaiba loyal oiba mi oigal makhoising asi wangangba matamdasu yamna free and frank oina wangangali mayam mathang asidi blue color haibadi higok machu pamba miyoising asi kamdaubage haibadu amuk punna mijeng tabinarasi hairiba miyoising asi stability haibadi arepa adu yamna pamganba miyoising oigali hairiba miyoising asi yamna sensitive oiba haibadi khajiktang tawbada yamna hena fawba asigumba miyoi amasu oiri higok machu pamba miyoising asi ayambana potsai sing loisinba yum amasung
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯂꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯅꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯂꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯂꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯏꯅꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯂꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ꯫ ꯌꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯂꯔ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯂꯔ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯦ ꯀꯂꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯂꯔ ꯑꯁꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯂꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯡ ꯀꯂꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯆꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯆꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯅꯔꯁ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯅꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯄꯜ ꯀꯂꯔ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯂꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯩꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯀꯂꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯒꯄꯥꯟ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯦꯟꯁꯤꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯑꯦꯗꯃꯥꯏꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯂꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯚꯣꯠ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯕꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯟꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯊꯤꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯁꯥꯏꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯡꯛ ꯗꯦꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠꯁꯤꯡ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁꯖꯦꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫